أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمد رسول الله. أشهد أن محمد رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر. الله أكبر. لا إله إلا الله. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، الواحد الأحد الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. نشهد يا رسول الله أنك قد بلغت الرسالة وأديت الأمانة ونصحت الأمة وكشفت الغمة وجاهدت في الله حق جهاده حتى أتاك اليقين من ربك، فصلوات ربي وسلامه عليك وعلى آلك وأصحابك ومن اهتدى بهديك واستنى بسنتك إلى أن يرث الله الأرض ومن عليها وهو خير الوارثين. ثم أما بعد، قالي خش كبرى البراهية هي بيامش خدي تعالى أوه رب العالمين مودي بابت مو كسكارت مو هر كسكي حق السر ما هبيت أم دعابو بكين. يا ربي تو همياش أهل رحمة خوا حساب بكي. يا ربي تو دوي دنيا دا جيانك خوش وراحت وبختور برزق هميا بكي. يا ربي بلا ومصيبتت في دنيا ايش ريكوان دير بيخي. يا ربي قيامتك خوش وباش وبحشتك مهميا شاد وبختور كيبي. يا ربي مديري بلا ومصيبتت قيامتي بكي. يا ربي هر کسی که قصد مال تکرید و روژا پیروز و مبارک دا، یا ربی توی مال و کس و کار و عیال و پارزی ستاره کی محفوظ کی، خیر دنیای و قیامت پرسقوی بکی. گلی خشکو برا امید دماهیا ذوالقعده دا. اگر رب العالمین حس کرد صبحی دی ایک محرمه بید، آن صبحی آن دوزا پتر صبحی احتمال ایک محرمه بید. ایوا محرمه. Îmam Umer dihilbijêrî dikete tarîxa mişextbûnê. Çiku heyva Muherremê de mişextbûna bisilmana dest pê kir ji Mekkehê bo Medînê. Uca ji ber hindê gelek kafir e. Însanê bisilman bîra xwe û wan roja bînî çawa Pêxember eleyhîsselatu wesselam mişext bû ji Mekkehê Qesta Medînê kir û çend fayde û çend mifa bo bisilmana tê de hebûn. Bes berî xutba xwe timam ke înşallah. Ew kesê di mizgeftê ve naçê bî tu bi telefonê ve yê mijîl bî. Yanî Pêxember eleyhîsselatu wesselam bêjî tên ew kesê tête di mizgeftê ve naçê bî xwe bi çi tişta ve mijîl ket. Hingê kar pêt nebû mizgefta pêxemberî. Xişî berg bûn ew berê hîr. Reşandibûn da bara da eger befir bihête baran bihête nebîte teqin. Vêca Pêxember aleyhisselam bêjît we men le'ibe bil hasa feqed laga. Bêjît ew ê yar ya xwe bi mijîl ketê bi dar vêca xwe bi telefonê ve mijîl neke. Ev ê nîv saetê 20 deqîqê tehemula me bike da tu jî faydeyê bike û ew ecr û thewab jî înşallah bigihte te. Gelekî hey meselen dê mihtac wê dê text messagekê an dê sehkete tiştekî piştî xwe dibê sehkê. Ev ê nîv saetê Ew ê ewan device'a bi derexekî, ewan telefona û tişta bi derexekî da bi faydeyî jê bikeyn. Taben eger em hemî gelê xişk û bira hizra xwe bikeyn, êk bêşte me kurekê te êkê ji caliya kurdî dê bîte eger ku Emrîka xir daxilî îslamê bibît. Dê def me geleka ecêb û xerîb bî. Em hemî eyalê xwe niyasîn, taqat û qudratê wan çend in û çi şiyan hene, dê def me geleka xerîb bî. Bisilman hosat lawaz û zeîf û bêhêz û bêquwet di vî welatî de û em gelekî dikêmîn. Hema bes çiku tu bisilman îhtîmal e hindek question mark pêne ser navê te, şiklê te îhtîmal e gelek erda xwe tu şûl jî bikey, tu neşey hind bilind bibî sebebê evan tişta xireka. Îşnî êk bihêt bêşte te bi xwedê êkî ji van cihêlan êk ji van dibîte egerê hindê ev Emrîka xir ser destê wî bisilman bibin û îslam daxilî vî dînî bîtin dê dev me geleka xerîb bît. Bes eger tu bihey sehkeyê sîreta Pêxemberî eleyhîsselatu wesselam, Pêxember eleyhîsselatu wesselam bi rev yanî ji Mekkehê derket, ne bi xweşiya xwe derket. Plan danabû kuştina Pêxemberî eleyhîsselatu wesselam. Pêxember eleyhîsselatu wesselam wehî bû hate xwarê, Cibrîl eleyhîsselam bû hate xwarê, gotê ev rûke divê tu cihê xwe de nenivî û divê tu bi derkevî. Yanî bi reviyê derketî û bû egerê hindê ew derketina wî û ew mişextbûna wî evrûkê êk point heşt nêzîkî tu bilyon bisilman yê li cîhanê xirek. Bi sebebê mişextbûnê. Pêxember bi tirs derket û xwe vedişart û ew yanî me hemiya sîretiya xwendî û çend cara me behsiya kirî çawa pêxember eleyhîsselatu wesselam derket. Heta gehiştiye Medînê û li wêrê dest danandina dewletê kir. Sistem û nîzam li Medînê hate danandin ku bisulman hêzek û quwetek bi wan çêbibît. Guhorîn ê xiste cîhanê xirekê de. Ji ber hindê ne sehkê xwe tu çendê lawaz î, ne sehkê xwe tu çendê bêhêz î. Hindek care êk dibîte ummetek. Wekî Xwedê Teala bî Inne Îbrahîme kane umme. Îbrahîm bi tenê bû bes bi ummetekê hisêb bû. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ew û hevalê xwe thanî îthneynî îz huma fîl gar. Ew û Ebû Bekr Sidîq bûn. Ew kesêd îman pê înay çend sedek bûn. Nedibûne 200 300 kesek. Wextê mişext bûn çûyne Medînê. Li wêrê Esasek û binyatek bo dewletekê danan heta evrûke însaniyet xir, ne bes musulman, însaniyet xir menfîetê ji musulmana dibe. Esasê axleb ilm û zanistinet evrûke ji kîmyayê bigire, ji fîzyayê bigire, ji tibbê bigire musulmana esasê wê danan de. Here sehkê alim wextê çine tu wî ilmî de dixînin, dibêjin eger îslam nehatiba û îslam ev tişte hemî bo me pêşkêş nekiriba, ev pêşkeftina em tê de 500 salaka da pişt û pişt em da li piştê bî. Bes çiku îslamê ew. Pêngav û ew palvedan da ev teknolojiya evro ke em têde. Bes mixabin çiku me dînê xwe hêla, me menhecê xwe hêla, em tiştekê dî vebûyîn lewa hûl me hate he ev lawaziya bisilman evro ke têde. Ji ber hindê gelî xişk û bira, ne sehke xwe tu çendî û ne sehke xwe tu yê bi çi çi hêz û çi quwet te evro ke ye. Bes hizra xwe û hindê bike çi menhec te heye, çi program te heye. Xwedê Teala çi tişt daye te ku hêzek û quwetekê ew menhec dide te te, însanek îhtîmale bişêt dinyayê xirekê biguhorît wekî Muhemmedî sallallahu aleyh we sellem ew guhartin kir. Vêca ji ber hindê gelî xişk û bira mişextbûna pêxemberî bû egerek û lewa Îmam Umer ev ev hicre mişextbûna pêxemberî aleyh selatû we selam hilbijart çunku guhorîn ê xiste cîhanê xirekê de. Ê xiste dinyayê xirekê de. Lewa gelek kafir e em vî çavî sehkeyne mişext bûnê. Û em bo xwe ders û îbreta, şîreta bo xwe jê werbigrîn da bizanîn çi menfîet dê li me ket, em dê çawa wê ciyana xwe de bi kar înîn ku fi'len berevbêj ve biçîn. Êkiş wan Ders û şîret û îbret it mişextbûna pêxemberî de ku qurbanîdan e, tedhîye. Qurbanîdan ji ber hindê pêxember eleyhîsselatu wesselam wextê ji Mekkehê derketî. Wextê ji Mekkehê derketî çû ber sinûrê Mekkehê û sehkiriyê. Gotî, Wellahî innekî le xeyru ardillah. Tu bi xêrtirîn û berekettirîn erdî ew Xwedê Teala çêkirî. Ve ehebbu ardillahî ilallah. Û xoştivîtirîn cihî bo Xwedê Teala. Ve lewla innî uxrictu minkî ma xerect. Û eger ez te'dayî nehatiba me derêxistin ez nederketim. Eger ez te'dayî nederêxistibam ez nederketim. Pêxember eleyhîsselatu wesselam bi te'dayî hate derêxistin. Ya wekî me gotî da kujin ji ber hindê Pêxember eleyhîsselatu wesselam derket. Ummu Seleme behsê xwe diket wextê mişext bû. Ew û Ebû Seleme, ew û zelamê xwe herduk da mişext bin ji Mekkehê derkevin çine Medînê. Karê xwe kir û xwe hazir kir. Ebû Seleme hêştirek bi xwe amade kir, kurê xwe Seleme û deyka wî Ummu Seleme herduk li hêştirê siyar kirin û derketin. Benî Mexzûm hat, gotê em neşêyne te, hindî em ê tihêyne te tu vî dînî nahêlî. Tu here, me çi îlaqek bes ev ev jinke ya me ye. Ev e ya me ye, ji bina mala me ye, em dê ji te stînin. Jink û kur jê stand û ew bi tenê çû. Nerawestiya. Negotî jinka min ma. Negotî kurê min ma. Musteîd bû hemî tiştî biket bes. Emrê Pêxemberî eleyhîsselatu wesselam cih be cih bînî. Mişextbûn ne ne seyraneka xweş bû, ne sefreka wesa bû ku biçin bo xwe xweşiyê bibin. Hemî tiştê xwe hêlan, yanî heta qurbanî bi mal û eyalê xwe dan, bes fî sebîl emrê Pêxemberî eleyhîsselatu wesselam cih bînî. Xwedê Teala emrê wan kir bi mişextbûnê û biçine Medînê da tiştekê meztir bikin. Ji ber hindê çavê wan li eyalî û li jinkê û li malê nebû. Berê wan li hindê bû çawe binyatekê bo îslamê bidanin. Ez û tu jî gelî xişk û bira tivêt hemê me û xemma me wekî ya wan a bû. Ji ber hindê Ebû Seleme razî bû jinka xwe jî bihêlît, razî bû kurê xwe jî bihêlît bes bîte egerek û bîte berek û bîte singek di wê esasê de, di wî bingehê de ew ê bo îslamê bihête danandin. Wextê zivrî neve Benî Mexzûm Ummu Seleme û Seleme ew deyk û kur ji Ebû Seleme standî ew bi tinê çûy. Benîl Esed hat binemala Ebû Selemeyê hat gotî madem hewe jinka wî jê stand em kurê xwe jî bo hewe nahêlîn. Şeret mabeyne herduka evê yê milê wî dikêşît evê yê milê wî dikêşît milê wî ji cih çû milê kurê wan. Dîmayîkê mama kur bir, biraza bir. Deyk ma li wêrê saleka timam. Derkevîte ser hidûd û sinûrêt Mekkehê û dikete girî bo kurê xwe jî bo zelamê xwe jî. Mişextbûn bi vî şêwey bû, bes ewan zanî ew ê tiştekê mezin ken û yê binyatekê bo tiştekê gelekê mezin ken ku evrûke em hemî faydey jê dikin. Lewa Pêxember eleyhîsselatu wesselam bêjit eger sehabiyekê min Hindî tijî destê xwe zêrî bikete xêr. Û tu eger hindî çiyayekî tu nagihiye xêra wî. Çunku ew fedlê wî, ew tiştê wî ava kirî evrûke ez û tu yê mifay. Evrûke ne bes ez û însaniyet xiriya mifay jê dibînîtin. Ca şindî gelî xişk û bira gelek gelek kafir e. Wextê tu sîretê de dixînî hêye vê bîrhatinê. Evan tişta xireka li bîra xwe bîne. Bizane evêd berî me çi kir heta ev îslame bigihte min û te. Û tivêt ez û tu çi bikeyn da ev îslame biçîte yê dîf me da. Ca ji ber hindê salek hat timam Ummu Seleme di wê ezabê da bû heta dîmahîkê hindek hatin û çûn di mabeyna her du ka da. Îna Benî Mexzûm gotê heke mamê wî kurê wan kurê wê bidene vê em jî dê rêkê deynî ku biçîtin û fi'len piştî salekê şinî Ummu Seleme û kurê xwe çin digihne zelamê xwe. Suheyb Suheyb wextê min şex bûyî Qureyş şûtlek rêka wî da mezin e gotê çi ye? Tu hatî ebdek te şûl kir û tu azad bûy û te pare kom kirin. Îşnî dê rabî wî pareyî bey û çî? Tu baş e em bo çî tîfaqekê nekeyn? Gotê ez dê wî pareyî deme hewa beramberî hindê hîn bela xweş min veken ez biçim. Gotê bila. Gotê dê ha eve parê min û bela xweş min veken bela xwe jê vekir min şex bû. Pêxemberî çi gotê? Rebîhel bey'u ya Suheyb. Tu fayde bûy. Fayde bû bo çi? Çi ku esasek bû bo vî avahî. Bingehek bû bo vî avahî. Lewa ev avahiye husayê bi quwet e. Evan mirova evan ev qurbaniye dan. Da esasekî bo min û te bidanin. Foundationekî. Da bingehekê bi hêz û quwet bo min û te bidanin da bi şêt ev avahiye xwe ser ragirî. Lewa ev 1400 sal e. Hemî dijminê di vî dînî yê hewl didin. Hemî muhawela dikin ku tesîrê li vî dînî bikin, Xwedê Teala ev dînê yê parastî û roj bo rojê zêdetir lê hêt kêmtir lê nahet. Ji ber hindê gelî xişk û bira geleka fere wextê em sîreta Pêxemberî eleyhî selatû weselam dixînîn em vî tiştî xirekê li bîra xwe bînîn. Ebed jî însan bêumêd nebîtin. Daîmen Însan yê bi umêd bît. Pêxember eleyhî selatû weselam ew nexweşiya li Mekkehê dîtî xir. Wextê çûye Taif û û ehlê Taif, mezinê Taif, biçîkê xelkê Taif xir bi Pêxemberî eleyhî selatû weselam berdan. Çawa wextê hingê li defme Şerqil Ewsat heke îk pîçekê aqlê wî ne hindê dirist bît, biçîk we lê diken wekî dîna lê diken. Ema dînekê dirist jê derkevî. Dê hemî çin eger bacaneka rizî bît, xiyareka xirab bî bît, berab hemî tişta dê heta we lê diken baş dîn dikin. Wel pêxemberî kir eleyhî selatû weselam li Taifê û bera ew biçîkê dixwe xir hajotine dîv da hin ber lêdan heta tijî xuf ew pêlavêt pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem tijî xîn bûn. Ev nexweşiya xir dît pêxember aleyhi selam û bê umêd nebû. Zanî Mekkeh ya dît teqebula vî dînî zêdetir belave nebî. Tivê biçîte cihekî de'wa Xwedê Teala belave biket. Pêxember aleyhi selatu vesselam wê sala hecê de Çû li gel 15 eşîreteka axift û rînişte xwarê û hewl da qenaetê bi wan çêket ku bes qebîl bikin Pêxember aleyhi selatu vesselam çîte di nav wan de. Gotî hindek hene min qebîl bikin ela reculun yehmilunî ila qewmihi fe inne Qureyşin qed menaûnî en ubelliga kelame Rabbî erê kesek ji va qewmê te re xwe dûrê dime ev eşîretê te re dê qebîl ken ez çûme di nav hewa ez pême di nav hewa de da ew peyva Xwedê Teala emrê min kirî ez bigihînme vî xelkî çi ku Qureyşê dî nahêlîtin ez axiftina Xwedê Teala bigihînme xelkî. 15 eşîreta 15 ciha kesê caba pêxemberî neda aleyhî selatû weselam. Rabbil Alemîn cihek bo pêxemberî aleyhî selatû weselam helbijart. Xewna xwe da dît, gote sehabêt xwe Qureyş da û xelkê wana eziyet det. Gotî cihê min şextbûna min pêxember Xwedê Teala nîşa min da di xewnê de erdekê berfireh e mabeyna du gira de ye û gelek dar û bar yê gelek dar qesbê tê de. Behsê Medînê dikir. Ewî pêxemberî gotî min hizra du El Yemama û cihekê dîtir gir gotî bes Xwedê Teala Yethrib jê girt bo min. Ew cih ji ber hindê hindek dihêne dev Pêxemberê eleyhî selatû weselam, şeş mirovek îmanê pê tînin, zivrine ve, 70 û tiştek kesa tînne ve, piştîngê Pêxember eleyhî selatû weselam Mus'ab ibn Umeyr firê diket, malekê nahêlîtin di Yethribê de ku ev rûket bêjine El Medîne El Munewwere, İslam daxilî wana nebîtin û Pêxember eleyhî selatû weselam qesa. Ji ber hindê çi cara bê umêd nebe. Çend tu hewl bidey illa Rabbil Alemînî dergehekê hey yê hêlay heta wextê wî têt. Şolê te û karê te tu kar bikey bi wî ew tiştê Xwedê Teala emrê te kirî. Ji ber hindê gelî xişk bira evrûket tu çend bînî. Dijminêd vî dînî hewl diden xelkî ji dînî dîr bêxin, hewl diden bêexlaqiyê nav xelkî de belave bikin. Here sehkê evrûke berî deh sala û berî 20 sala û berî pênc sala û evrû çend guhurîn ketiye di rewişt û exlaqê xelkî de. Here di medresa de sehkê berî pênc sala û nîke, berî deh sala û nîke dê zanî ferqî ya çend e. Sehkê eyalê xwe evê di medresa de, ew bi xwe evê berî pênc sala dibêjît wella di wextê me de hosane bû, geleka xirab bûy nîke. Bes wê hizirê bike berevkîrê vê ya çît û çawa ya xirabê dibît û çawa xelk berev xirabiyê vê yê çît. Sehke sosyal medya axleb tiştê baş an tiştê xirab belave dibît. Xelk bitirtir heş tiştê xirabê diket an tiştê baş, sehkê xelk berevkîrê ve çît. Ev vê tiştê xirekê divêt mirovî bê umêd neke. Çiko mirov zanît menhecekê diristê hey, rêkeka heqa hey, rêkeka rasta hey, xwe bi wê re vebigire. Guhê xwe nede axleb li kî ve çin. Guhê xwe nede boşatiyê û pitirtir berev kîş rêke ve çin. Tu sehkê kîş rêka rasta wê rêkê bigire. Ah dê li wê rê Xwedê Teala te ji wana hisê bike çawa ehlê me ew sehabêt pêxemberî evêt îmanê pêxemberî înan dîn Muhemmedî sallallahu aleyhi ve sellem ew qedr û ew qîmet dayê ew ê ev rû jî xwe bi wî dînî ve girê det Xwedê Teala wî ecrî wî thewabî dê detê. Ji ber hindê pêxember aleyhi selatu weselam rojekê li gel sehabêt xwe di Medînê de yê rûniştiye xware Îslam ya ezîz e dibêjît xwezîka min birayêt xwe dîtiban. Bêjît xwezîka min birayêt xwe dîtiban. Hemî dê bêjin ya pêxember em ne birayêt te ne dibêjît ne. Hîn hevalêt min in. Hîn sehabiyêt min in. Bes hîn ne bira. Birayêt min dê wextekî hên. İslam dê geleka zeîf û lawaz bît. Xelk şerm ket bêjît ez musulman im. Jinêk tirsît hicabê bikete ber xwe da tuhmedar nebîtin. Zelam neşêt nivêjê xwe li hemî erda biket da xelk nebêjîtin ev e îrhabî ye û ev e têrorîst e û ev e filan e û ev e bêvan e. Aha tu wî rî, aha ew birayêt min. Tu wî wextî da xwe ser îmanê radigirin. Tu wî wextî xelk hemî berefrêka guneh û mesiyet û xeletiyê diçin, ew berefrêka rast û dirist diçîtin. Ew tehemula hemî nexweşiya diket û hemî tengaviya diket. Bêjît ah ew birayêt min e. Bêjît her êk ji wan pênciya ye. Bêjît 50 ji wan anişme. Bêjîtin bel xemsîne minkum. 50 ji hewe. Ecrê her kesekî evrûke xwer heqiyê rawestîtin, li gel heqiyê bît, li gel diristayê bît, li gel menhecê Xwedê Teala bît, li dîv pêngavêt Muhemmedî sallallahu aleyhi we sellem biçîtin, evî menhecî ezîz biket, exlaq û rewiştê di vê Quranê raket, bîr û bawerê di vê Quranê raket, ah ecrê wî 50 sehaba ye. Ew ecir Xwedê Teala bo min û te ye, hêlay ka ez û tu çendê dîv da çîn. Aha ji ber hindî gelî xişk û bira gelek gelek kafer e. Însan çi cara bê umêd nebît. Çi cara bê umêd nebît. Hindî tengavtir lê têt illa Rabbil Alemînî dê dergehekî veketin, rehma xwe dê firî ket da ev însaniyete nîşana wê rehmê bibetin. Her hosa gelî xişk û bira ev rêke mihtacî hevalek û dostekê baş e. Ji ber hindê Pêxember aleyhi salatu weselam bêjît la tusahib illa mu'minen. Hevalîniya însanê îmandar bike. Em hemî çîne medresa, genc û cuhêlêt me, çine şûla. Her kesekê bît bi kêr hevalîniyê û dostîniyê nahêtin. Lew em ê sehkeynê roj bo rojê kiç û kurêt me yê ji destêt me derkevin. Yê çin şîb xeyrî bisulmana, xeyrî kurdatîyan, xeyrê yanî çin îlaqatê heram û xelet, heta eke îlaqeta dirist bît, wextê tu ji nav caliya xwe derkevî, tu pitirtir berev hindê ve çî ku zîtir berze bît nav xelkê dîtir de. Ji ber hindê gelî xişwî xir eve egerê hindê ye, çiku hevalîniya dirist ser esasê dirist nahête kirinê. Pêxember aleyhissalatu vesselam wextê di vîya mişext bû, mişext bît, berexedê Îxtiyara kê kir? Baştirîn heval, baştirîn dost îxtiyara Ebû Bekirî kir ku bîte hevalê wî. Wextê emrê mişextbûnê da sehaba xireka, Ebû Bekirî xwe amade kir û xwe hazir kir. Gotê hate dev Pêxemberî eleyhîsselatu wesselam, gotê te xêr e? Gotê ya Pêxemberê Xwedê ev e, te emir da, min jî xwe hazir kirî da mişext bim. Gotê ela rislike ya Eba Bekir. Gotî raweste kê be tu. Gotî yanî ya pêxemberê Xwedê ez û tu dê bîne hevalê te êk dê pêk ve gotî xwe xwe bigire. Ji wê rojê Ebû Bekrî du heştir hazir kirin û çavê xwe daye ka dê kengî Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem emir ketin da li gel wî. Û ji ber hindê jî Ebû Bekir wextê mişext bûn, Ebû Bekir herê herîs bû, li berahiya pêxemberî çû, îna pêxemberî got ya ya Ebû Bekir te xêr e, yanî tu tirsî êk tiştekî li min biket lewa tu tu ya ya pêxemberê da heger tiştek hebît ew zerer bigihte min negihte te. Wextê çûne tu wê şikeftê de, Xar Hira, Xar Thewr, wextê çûne tu wê şikeftê de xwe da xwe veşêrin, sê şev û sê roja man ne tê de, Ebû Bekirî gotê raweste ya pêxemberê Xwedê. Çû hindî kunek heyî, tirsiya dî pişkek, marek, tiştek derkevîtin pêxemberî ve vedetin, eziyetê bigihte pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem. Çû ew kun hemî girtin, îşnî gote pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem were jor. Aha vî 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 şêwey Ebû Bekrî çavê xwe da pêxemberî aleyhi salatu vesselam. Sehkêkî çêtwî. Dibêjin Ebû Quhafe babê Ebû Bekirî hate mala wî. Gotî ez zanim nîke babê hewe çi bû hewe nehêlaye. Parê xwe xirê dibirîn da li hevalê xwe mesref ket. Babê wî jî zanî Ebû Bekir çend heş Muhemmedî sallallahu aleyhi ve sellem diket. Gotî ez zanim nîke çi bû hewe nehêlîne têlayne mehtil. Esma rabû çi kir hinde ber Çiku bapîrê wê yê kûre bû, hinde ber rakirin ew cihê babê wê para dantê danane wê rê û patakê bi ser dada û gote babê xwe were sehkê ah eve yê dibû me hêlayn îna destê xwe gote heke eve bû hewê hêla bît baş e. Vê eqliyetê ne gote xwe erê willa bapîr pa babê me çi bû me nehêlay em hêlayne birsî bi dî vî mirovî ket û em çijê nizanîn û dê çil me ket. Ewê Esmayê her roj zad bû Muhemmedî sallallahu aleyhi ve sellem û bû Ebû Bekirî bû babê xwe. Ji ber hindê navê kire Zatu'n-Nitaqeyn. Çunku edetê wan ew bû patek li pişta xwe digirê de. Ew patek kire du parçe, parçek xwarinê dikire tê de, parça dî li pişta xwe dialand. Ji ber hindê jî Ebû Cehil wextê hatî şeqek li Esmayê de bez da bêjî tê ka ew li kîrê ne, bijît hind şeqeka bi quwet bû guharkê wê ji guhê wê firî. Erdî dada. Eve bûn sehabêt pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem. Hosa heş pêxemberî dikir aleyhi salatu ve selam. Hosa parast. Ez û tu çend heş Muhammedî dikey. Ez û tu çend Muhammedî sallallahu aleyhi ve sellem diparêzî. Wextê ez û tu li medresê, li high schoolê, li collegeê, li middle school, her erdekî, li cihê şolî, Wextê ez rastiyê dibêjim mena wê ez ê Muhemmedî sallallahu aleyhi ve sellem diparêzim. Wextê ez Diristî şol kem, mena wê ez ê Muhemmedî sallallahu aleyhi ve sellem diparêzim. Wextê ez ê emîn bim, xiyanetê nekem, mena wê ez ê Muhemmedî sallallahu aleyhi ve sellem diparêzim. Wextê ez gunehê û mesiyetê nekem, mena wê ez ê Muhemmedî sallallahu aleyhi ve sellem diparêzim. Eger min xiyanet kir, eger min direw kir, eger min cirak xwarin, eger min ereq vexwar, eger min xiyanet kir, eger min tehdayî namîsa xelkî kir, min hîle kirin, Tiştê neqanûnî kirin ku zererê û eziyetê bigihîn me xelkê dîtir, xelk dê behsê Pêxemberê min û te ket, xelk dê behsê Muhemmedî sallallahu aleyh ve sellem, dê behsê Quranê ket, dê behsê Îslamê ket. Ez û tu dê bîne eger ku em berê xelkî bideyne tiştekî xelet. Wextê ez û tu sîretê dixîrîn gelî xişk û bira tu vê di van mena xiraka bîne pêş çavên xwe. Bi zanîn ev menhece hat, bi vê nexweşiyê hat, Da min û te bidan te ser rêkeka rast û dirist. Erê evrûke ez û tu çend ser rê wê rêkê ne? Çend em dîf wî Muhemmedî çîn? Çem çend em dîf wan sehaba çîn? Em pîça vî sehkê ne. Evrûke çend hewl den wî Muhemmedî sallallahu aleyhi ve sellem pêş çavêt me reş kin. Çend hewl den wan sehabêt wî ewêt pîroz û mubarek. Ewêt hemî tişt kirîn da ez û tu evrûke vê rêka rast bizanîn. Ber çavêt me reş û neşirîn kin. Û em çawa guhê xwe dideynî û em çawa dîfwana dikevîn û em çawa rêka heq digirîn, aha li wêrê dê xwe niyasî ka tu çend ji etbaêt Muhemmedî sallallahu aleyhi ve sellem. Ka tu dê misteheqî hindê bî, bi çi ye di bin sîbera erşê Xwedê Teala li ber hewza Muhemmedî sallallahu aleyhi ve sellem an ne? Tu dê misteheqî hindê bî bîye birayê Muhemmedî sallallahu aleyhi ve sellem an ne? Tu dê misteheqî hindê bî ku avê ji destê tu yê pîroz û mubarek şava Kewserê bidete te an ne? Ah dê li wêrê xwe niyasî. Divê tu evrûke bikey da misteheqî wî ecr û wê thewabî bikey. Evrûke ez û tu em hemî divê tu wê rêkê bigirîn da misteheqî wê bibî. Hîvî û omêdêt me ew in Xwedê Teala berê me hemiya bide te başiyê û qenciyê me ji guneh û mesiyeta dîr bêxît. Viyana Muhemmedî sallallahu aleyhi ve sellem biêxite dilê me de, viyana menhecê wî û Qur'ana Xwedê Teala ser wî nazil kirî bikete dilê me de. Wel me biket ku jiyana me ser wê rêkê bît û mirina me ser wê rêkê bît. Eqûlu qewlî hâzâ ve estagfirullaha lî ve lekum festagfiruh feya fewzel mustagfirîn. الحمد لله ثم الحمد لله ثم الحمد لله وما توفيقي وما اعتصامي إلا بالله عليه توكلت وإليه أنيب وهو رب العرش العظيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء. واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ثم أما بعد فإن الله قد أمر بأمر عميم فبدأ بنفسه وثنى بملائكة قدسه وثلث بعالم جنه وإنسه فقال وهو أصدق القائلين إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وبارك اللهم على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. جمع الله بيننا وبينهم في روضات الجنات. اللهم لا تدع لنا في مقامنا هذا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا كربا إلا نفسته، ولا مريضا إلا شافيته، ولا ميتا إلا رحمته، ولا ضالا إلا هديته. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم أعز الإسلام والمسلمين واعل بفضلك كلمتي الحق والدين. اللهم من أراد بدينك ودعوتك ودعاتك خيرا فوفقه لكل خير. اللهم ومن أراد بهم غير ذلك فخذه أخذ عزيز مقتدر. مولانا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم آمين اللهم آمين اللهم آمين. وصل اللهم على سيد المرسلين وعلى آله وصحبه وسلم وأقم الصلاة. الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة حي على الفلاح. قد قامت الصلاة قد قامت الصلاة. الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله. لا لا. استووا استقيموا تراصوا اعتدلوا straighten the line fill in the gaps. صفت خراس الرحمة الوودي بوتو. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. لله ما في السماوات وما في الأرض وإن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوه يحاسبكم به الله فيغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء والله على كل شيء قدير. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون. كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر السلام عليكم ورحمة الله السلام عليكم ورحمة الله استغفر الله استغفر الله استغفر الله قال شو لا شاء رحمة البوي خدي تعالى طاعتها وقبيل بكت بس عندك بيزاني إن شاء الله early voting is this week July 15th to July 30th election day is August 4th for more information inshallah ask AMAC representative افرو صبحي هكذا خلتنا بم افرو صبحي اخر روجن بو ايرلي فوت او کسی حس کرد دنگ داد دنگ دان گلکا گرینگه گلکا پیتویه چکو حکمت ناجفل هکود بیجن ده تشکیل او کسی دی از تو محتاجی وانا بین اجبر هندی گلکا فر ام همی بجداریه تیدا بکین افرو که آخر روجه بو اویزی که حس کرد دنگی بدد هکه افرو که صبحی هکه افرو که صبحی نبید پشتینگی چاری هیوا هشت روژا انتخابات های گله کافر هم بچین. هر حسا Sunday School Registration August 6 from 11 a.m. to 1 p.m. وی هکه خود تعالی حسیت اکشنبه ششی هیوا هشت یعنی نوی اکشنبه اکشنبه تید اگه خود تعالی حسیت ساعت 11 حتی ایک دیناوا نویسن بو Sunday School گله گله کافره ام عیال خو اگر خود چه فیل نبین گلی خش کبرا بس ببن المزگفته والمزگفته کدو بینین گلکا گرنگه با عیالت ما گلک گلکا گرنگه گلکا پیتیویه دابزانن او کینه چه دیانت هیه کینم کسو کارت وان مروفت وان هوالت وان دوستت وان اکدو بنیاسین گلکا گرنگه هر حوصا مزگفته خوش بین نکن خدای تعالی برکت پیخت مال عیالت و Do not forget your masjid. May Allah subhanahu wa ta'ala bless you and your family.